Salam, namaku Nadila. Pagi ini aku bersama sahabatku akan mengunjungi sebuah pantai yang indah. Pantai yang terletak di ujung selatan Jember. Pantai ini terletak di kawasan Taman Nasional Meru Betiri, tepatnya di Desa Curah Nongko, Kecamatan Tempurejo, Kabupaten Jember. Namun kali ini, kami memilih jalur terdekat melewati Desa Sumberejo, lalu Dusun Ungkalan. Suasana pedesaan menyambut kami. Jalan berliku menyusuri hutan jati. Juga jembatan kayu adalah jalur yang kami lewati sampai tiba di lokasi parkir. Dari sini, kita harus melakukan perjalanan melewati hutan dan bukit. Ya, kira-kira 30 menit. Mata dan telinga kita pun sudah mulai disuguhi dengan suasana alam. Irama terindah di dunia. Suara kicauan burung dan angin yang melintas di dedaunan. Dan akhirnya, kami tiba di Pantai Nanggelan. Benar-benar tidak mengecewakan. Lelah kami di perjalanan langsung menghilang setelah melihat hamparan pasir memanjang dan lautan yang membentang. Pantainya masih asri, bersih, jauh dari keramaian. Keindahan ini harus dijaga agar lestari dan tetap bisa kita nikmati hingga akhir hayat nanti. Ada sebuah pepatah yang saya dengar dari teman. Untuk mendapatkan sesuatu yang indah, itu tidaklah mudah. Maka berjuanglah. Untuk teman-teman yang hendak kesini, jangan lupa kita jaga kebersihan. Jangan sampai kita tinggalkan sampah apapun. Hanya jejak dan kenangan yang boleh kita tinggalkan. Kita harus menjaga percikan surga ini. Surga yang tersembunyi di Jember Selatan.